Salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asinblatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinblatika ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marahay na aga po sa Indo ka boss. Pet sa 15 kita kan bulan na Agosto daw po kita ni na Biyernes. Friday. Uy, kunya na sa mga 15:30. Maresibi na ngunya na. Iba niya to sa lado technical si James Oko. Duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Init na panahon, pagkakahapon, tuod na, nagpaparauran-uran, kaya iba may mga binabaha. Hindi po sa nagkapirang lugar, kana riyon, kana Bicol, dyan pala sa Ginubatan, Albay, itong Masarawag. Oh. Binaha, patuhod, so baha. Ayaw dang epekto sa flood control project dyan. Kaya papaimbestigaran ni Mayor, Mayor pati, Governor Noel Rosal. Kung ako Mayor pa si Noel Rosal, haloy po kayo ning nagpara-alkalde dyan sa Banwa. Sa Banwa naman. Sa Ciudad Can Legazpi. Ano tawag pa? Papara didimota. Anggotang kita ni Governor Noel Rosal. Kaya apod kita kayan sa 911. Sige sanaan. Tot kan telepono.
Yan po sa Santa Teresita dahil pa subot na kukuha itong sarong aking inanod. Tumagurang nakuha na. Inanod dyan sa may party ka na waras sa Barangay San Andres. Kaya ingat-ingat po kita talagang makusugan na sulog pag nagbabaguna saan makusog na pag-uran. Yan man na pagkaaldaw, subuot maabot si DepEd Secretary Edgardo Angara sa gigibuhon na blessings and inauguration kan bagong Schools Division Office dyan sa Iriga South Central School sa Barangay Santo Domingo, digdi po siyudad kan Iriga. Ano daw? Ano daw madagos ang okasyon? Magayon na division office daw sadit-sadit sana. Nahaman ang budget po kay ni nasa 65 million pesos. Imagine. Complete facilities kuno. Dapat ba ko sanang division office ang pakarayon kan Department of Education? Ini po mga classroom na mga nagtuturo na, magagabao na. Diyan nga ni Santiago Integrated School, igwa po dyan 2 classroom sa grade 1. Nagtuturo na, ralabot na, haloy ng panahon, lampas ng 50 years, ang harigi, kunyam pa, kahoy, kaya pig-anoy na. Tupok na nga ni ang hollow blocks, itong lanob. Pag-iraray baga nariribayan sagkud sa mga panahon na ini kanan superintendent si Dr. Lloyd Anideya pig para tingag-tingag na ay dapat niya kay ni for replacement. Tapos si mga taga DPWH tayo naman yan ni pwedeng pagpara repair no. Hamak mo yan. Takol lang uminaging school division superintendent kan DepEd di syudad kan Iriga dahil pabaga nariribayan. Yan po ang problema kan Department of Education. Paano man makakanood ng tultol, lalong-lalo ng mga grade 1, kung nagtuturo ang eskwelahan pag may uran, mainit, kung mainit, ano man ang manunood ang kan? Siyempre, nangilos kigos kung mayong electric pan. Ini po ang dapat tutukan kan Department of Education kung gustong mapakarhay ang kalidad kan edukasyon. Pakarhayon man ang kumbaga ang eskwela, iyo man yan ang harong kan mga estudyante, kan mga eskwela. Kung pinapabayaan man, kung si principal, imbis na tabangan so classroom teacher, pabulusan ng budget para sa repair, pinapabayaan sana, may mga protege na inaapod, may mga favoritism. Yan po ang dipisil sa Department of Education. Pero kayan, suya nga na, ibang mga teachers ta. Pagbabago ngayon sekretaryo o sekretarya kan DepEd, babaguhon na naman ang curriculum. Paano man yang makakapagtukdo kami? Kumbaga, mayong mastery pag-abot sa pagtukdo. Paboro bagunin curriculum. Diyan po nagluluyan kalidad kan edukasyon da. Imbis na diretso ang pagkanood, ina-apply mo, continue, padagos. Pag ibang sekretaryo na naman o sekretarya kan DepEd, iba na naman ang gustong ipautob na curriculum. Kung sa mga classroom pa, dahil man nagkakaribayan, ang dapat baraguhon ang mga classroom kan Department of Education. Tasangon yan po, iyo po yan ang may pinakadakulang budget saro sa ahinsya kan sa tuyang gobyerno, kabali naan DPWH. Yung pinagsasabi kan ibang mga kababayan niya to na Departamento ng Pangungurakot ng mga walang hiya. Iyan po bagay ang apod kan DPWH. Dakol pa lang dyan ang mga daing supog na mga parakurakot.
tayo po yan ang ginagamit kan mga politiko. Diyan baga pinapabulos ang pagkadardarakulang mga pundukan gobyerno. So sa ENPRA, yung mga tinampo, and ini po nga ng mga classroom. Kung minsan may mga school buildings ba na minaagi sa DPWH, pati ang repair. Kundi ngon yan, garo direkta naman ang pundo sa Department of Education. Ini sa ng mga tulay, ay grabe, grabe po ang gunting. Ano man na proyekto, basta nag-agi sa DPWH, laumon na grabe ang gunting, kan ano man ang mga proyekto. Naggugunting si, halimbawa, kung nag-agi man sa distrito, si congressman, siyempre, bako sa nang si congressman ang maginunting, pati ang DPWH, kontratista, ang mga kontratista, alangan man na day maggunting, kung minsan nagtatao manin tongpats, duman po sa mga congressman, SOP yan, ay ako pag ngayon nakakonsigir kan pundong yan, kaya tawaan mo man ngayon ako, masabi sa kontratista. Pero po yan sa gatasan kan ibang mga politiko ang mga darakulang proyekto digdi po sa tuyang nasyon. Siyempre kung maluya kang maglangis-langis sa mga politiko, maski sa bidding, ay ka tatawanin project. Siyempre ang nagbubugtak ba kan district engineer ang mga congressman. Dahil man sana kunya na manduhan kaya masabi sa congressman dahil nga yan pagtawanin project dahil lamang yan magtawnin SOP ang contractor na yan kurispot harog po kayan ang nangyayari sa mga proyekto digdi po sa tuyang nasyon. Igo pala na nangyaring aksidente dyan po sa Pawili sa Banuan kan Bula Imbeltan sarong architect kan syudad nin Iriga dyan sa LGU kay bahandaan sa iyang chiching na kunyan assistant nurse pambihira bistado ko yun ay pero hababa sana maitom-itom ang architect enterong gaba so pick up na itom. Yao na po dyan sa may inutan. Sa may kasa. Arani. Sa arani sarong ni itong kurangan na harong dyan. Bungalo ni dating Vice Governor Attorney Anoy Trinidad. Bahala na po kamo mag-aram kung isayan na architect na ini na ang kaibahan baka umanso sa iyang pamilya kundi iso chiching puti-puti iso chiching nurse baya malinig ang hawak nalagad hababasa na maitom si arkitekto kabaliktaran. Baga matulis man ining architect na ini Pero dyan sa City Hall, nagkakapiran mga matulis Ay pangyayari. Kaya ingat-ingat ka mo sa mga matulis na kalalakihan na empleyado kan City Hall. Ligdi po sa Iriga. Nalubong pala ni Julio sa tubig ngunya na pong pagkaaldaw alas 9 nin pagkaaga gigibuon na misa dyan sa Our Lady of Fatima Parish and Shrine San Isidro Ciudad kan Iriga. Ang lubong siya ilulubong dyan sa Fatima Catholic Cemetery.
duman sa mga paryentes, amigo, amiga, kapamilya ni Julius Tubig. Na siya nakatalaan na pong ilubong niya na pagkaldaw, alas 9 nin pagkaagaan misa. Yan sa iyang bangkay napapatintihan dyan sa San Isidro, Ciudad Pucan, Iriga. Ang nangangapudan ang sa iyang esposa si Delilah Ramirez de Villa Tubig. Kondolensa sa indong pamilya. Eriga City si Eriga City Mayor Rex Oliva immediately condemned the management of the dead and missing cluster following the drowning incident in Barangay Santa Teresita on August 13. Nagtalikod pang Miyerkules. During the meeting, MDM cluster findings revealed case of mistaken identity in the initial report. Barangay Santa Teresita, Ponong Barangay Alex Galvez, and Indigenous Peoples Chieftain Juan Lumabi, both from Santa Teresita, confirmed that the earlier reported victim, Catalina Andaya Salcedo, is alive and was seen at the Eriga City Park this morning. Pambihira. Mistaken identity. Ako umampala na eyepiece so nalamos, inanod. Corrected spot report from Eriga Police identified the actual victim as Aiza Ampungan Tarala, 38 years old, married and resident of San Rafael, Pugay, Baaw, Camarines Sur, upon confirmation of the husband. Police investigation showed that Mrs. Tarala was carrying her 2-year-old son, Carl E. Tarala, and walking through floodwaters in Sitio Nolgan after alighting from a passenger trimobile when both were swept away by strong currents towards the Waras River before reaching the bridge connecting Eriga City and San Jose, Pugay, Baaw. Present during the meeting were LGOO 6, Ciela M. Medina from DILG, CDDRMO, Jasmine Butor, CSWDO, Maridel Berosa, Acting PIO, Aileen Alperes, City Administrator Attorney Marley Caramun Siwa Ferina, PEMS Robert I. Agaton from PNP Iriga, CHO Representative Philip Baluyot. The City Government of Iriga through the City Disaster Risk Reduction and Management Office is coordinating with the Baaw, MDRRMO, and EDMERO and the ongoing search for the missing child. Kaya ingat-ingat po kita ta dahil pagiraray na kuha. So, aki na kunyan pa sana 2 taon an edad kana aking lalaki ni Mrs. Carl E. Tarala. Si Mrs. Carl E. Tarala yun binawian na po nin buhay, nakuanan sa iyang bangkay dyan pala ini sa Banwaan kan Baaw, Camarines Sur. Kaya kung may baha na po dahil na magparapipersa mga pudan niya to sa tuyang mga kababayan na kung minsan at ang aning baha na minsan aniba na persa pa kaya nagkakaw sa lugod nin aksidente. Imbis na maghalat, makulpa man po ang baha na yan. Pag mayo ng oran, susubside man baga ang tubig. Mas maray na itong nag-iingat kaysa madisgrasya pa kita. Man sa Cagayan de Oro City, a 9-year-old child from that city
is currently being treated in the hospital after he was allegedly injured in an incident involving some young students. According to the report, this is allegedly related to the bullying issue. Parents are urged to monitor their children's well-being, listen to their stories, and teach safe ways of self-defense. According to the information, the local government and barangay officials are already in contact to determine those involved and conduct a thorough investigation. The victim's family continues to call for justice. Hoy, congratulations mampalan kay Congressman Arnie Bukid Pentebella. Siya nagre-representar ka na 4th District of Camarines Sur as Vice Chairperson of the Committee on Appropriations in the 28th Congress. Kasi saro man siya sa miyembros kan poderosong Commission on Appointment. Nauman man po nindo mga akikan partido sa tuyang sisiguruhon na ang pundo ka nasyon tol-tol na mapapakinabangan asin masimbag sa tunay na pangangaipo kan lambang Pilipino. Di nagrahay na. Congratulations sa imo, Congressman Arnie Pentebella. Duman sa siyudad Pucan, Naga, Supreme Court jang's final plea of Mariano Hears Naga Win City Hall land case. Ina namang giraray kan lokal na gobyerno kan Naga an kaso asin pinaga basura kan Korte Suprema an habol kan pamilya Mariano na natutugdukan na 5 hektarya na government center kan siyudad ni Naga pagsasadiri ninda. Igundig di sa Bareta, the city government of Supreme Court jang's final plea of Mariano Hears Naga wins City Hall land case. The city government of Naga has officially secured ownership of the 5-hectare property where the City Hall compound stands, ending a decades-long legal dispute and paving the way for long-term development plans, beginning with Mayor Lene Robredo's initiative to reorganize and improve the entire compound. And a notice dated May 6, 2025, the Supreme Court in Bank declared that it will no longer entertain further pleadings from the heirs of Jose Mariano and Helen S. Mariano, the original owners of the lot. The High Court's decision is now final and executory, closing a legal chapter that began in 2003 and affirming the city's legal right to the land it has occupied since 1954. City Legal Officer Attorney Angel Ohastro, the third in a briefer to Mayor Robredo, emphasized that the city government can now proceed with development projects on the property without legal obstacles or the rest of Commission on Audit disallowance. The bottom line is that the city of Naga has legal certainty of ownership over the City Hall compound. Ohastro said, this eliminates audit risks for infrastructure spending and provides strong foundation for long-term planning. At yan, ipapadagos po niya to yan kapiram unang mga pagirumdom. This time check is brought to you by Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District
of Camarines Sur. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa Amluwilier! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amluwilier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 227744 Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, ikot pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. You need toothpaste for brushing every after kumain. Dahil
Pinay lang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ni Pinay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin. Ni Pinay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Ito na pagpadaguson itong manungod sa kaso kan City Hall laban sa mga Mariano tatapos naman. Aloy man nakipaglaban ang pamilya Mariano na sa dadaan loting kinakatugdukan kana City Hall kan Siyudad Dinaga. Ngunyan tapos na po ang kaso. Mismong ang Supreme Court ang nagtauna ni na ruling. Oy, digdi man sa nagluluwas na barata na kapwa Bicolano nagtuturultugan ng unyan duman sa Kongreso. Sabi ni Senate President Chis Escudero ang nasa likod kan demolition job sa iya. Ayuman sana si AKB founder, party list Congressman Elizalde Co. Tapos kaya dahil mga asinson mga Bicolano tasindaman sa nansigan inururihan. At nakatastas na saro, bubutungon pababa. Pero malabo na maging presidente si Mayor Leni Robredo kan Siyudad Dinaga pag-arog po kaya ng daralagan kan mga Bicolano. Pero Bicolano tago, Bicolano tokdo. May mga itinatago kaya sinday. Parehas may itinatago. Si Senate President Chis Escudero, iguaman tinatago. Si AKB Congressman Saldico, garo iguaman. Ay, bahala na kamo. Nagruruluwasan na nin bata. Kanya-kanyang mga pakulo. Ang mga Bicolano. Iguaning nagluwas na inipalan si Lara Villaferte, ang esposa ni Governor Elre Villaferte. May order po ang Court of Appeals. Pasado duman sa nabasa ko. Kunyan halos $280,000 ang inutang palan kan Lara de Courts. Na pagsasadiri ni Lara Villaferte, ang esposa ni Governor Elre Villaferte. Ama po, $280,000. Imagine. Nag-utang po sa Philippine National Bank. Pero, ang hiling kan iba, maariglo sa naman nga na naman ito. Ay, siyempre, makwarta baga, nasa puder ang pamilya Villaferte, alangan man. Digdi
po sa satuyang nasyon, kung kita makwarta, may puder, ay tatahuban siya ng mga kaso. Ay, mga abogado. Arog kayo ni kay Vice President Sara Duterte, makwarta, may puder. Sagkod bagangon yan, mayong nangyayari kan impeachment trial. Pero milyones ang kwartang subuot na kinurakot na paagi kan confidential fund. Kaya kita may pagtubod na baka demolition job man ini sa pamilya Villaperte. Kaya nagluluwas na po ang mga arog kaining Barreta, pero korte na kaya eh. Nakaabot na sa Court of Appeals ang reklamo kan Philippine National Bank na may $280,000 na utang ang Lara Decors. Ang nagluluwas pati duman, bako man lalawgon ni Madam Lara Villaperte, kundi lalawgon ni Governor Elry Villaperte ay napangyayari. May nabot nga ni pala nito ni $480,000 sa utang. Kaya inipuan saro sa dapat linigon ang pangaran kan mga politiko kung may maililinig pa. Kadaklan kan mga politiko sa Pilipinas mga maati ang pangaran. Kumbaga, imbelto sa mga korupsyon, imbelto sa panluloko sa mga namamanuan, imbelto sa panluloko sa gobyerno. Kaya dahil man, kumbaga, ako maluyan pagtubod ko basta mga politiko ang kadaklan, lalo pagkaulay muna. Ang politiko, yaon dyan susabing putik. Politika ngaya, ano ba sa naman? Puputikan ka, lilibakong ka, titikasong ka, kakakanan ka. Yan ang gustong sabihin kan politika sa satuyang nasyon. Kaya magtios ka kung ikasarong politiko na puputikan ka, ta saro ka man na putikon. Lilibakong ka, titikason ka, kakakanan ka, magtios ka. Naglaog ka dyan sa batalyanin politika, arog kaya ng politika sa Pilipinas. Kumbaga abang ati, kung nabuo mong maatian ang pangaran mo, dahil ka maglaog sa politika. Magnegosyo ka na lang kung bang nganing mga negosyante nagpapagamit man sa mga politiko. Maging kontraktor. Kaya dahil taman masabing mga malinigan pangaranin na. Garamitan baga ni style di sa Pilipinas. Kung nga ni dyan, nakapalibot siya na sa alkalde, nagrayaman di sa syudad kan area, kadakol po kayan ng mga department heads, tapos pag-abot kan panahon, nagbaralimbing. Sagin-sagin, uula na, so sendang bossing, si dating alkalde Madil Alpilor, magkaiguanin legislative inquiry. Kadakol po bagang mga nagbaraligtad na department head kan City Hall. Isa na si Ma'am Madel Berosa, ang City Social Welfare and Development Officer kan panahon ni dating alkalde Madel Alpilor, padabay ning Marhay. So ngunyan, anong giniribo? Nagbaraligtad baga kan mayo na sa posisyon. Kaya tama itong sabi kan saro pong dating alkalde sa Banawaan kan buhi na amigo ta. Pag mayo ka na nga sa posisyon, dahil ka na gagalang, mayo nang makakabisto sa imo, dahil ka na irerespeto kan iba. Lalo kung mga nakalaban mo pa sa politika. Kaya masalimuot kung niisipon pag ngaran na politika po ang nangyayari. Ay, kung narog kay Imelda Papin, kakantahan lang ka mo kayan. Hinanaki! Ay, si dating Vice Governor Imelda Papin, halangkaw na ang katungdan ko niyan sa Philippine Charity Sweepstakes Office.
Kagaday na naglaog sa batalyanin politika, relax na lang sa iyang buhay sa PCSO. Mga kwarta ba sa PCSO? Tunganing kaso ni Atong Ang na pinagdadawit siya duman sa pagpagadan kan mga bulangirong para chopi. Hinda kung ano na, mayo na baga, tranquilo na. At digdi po sa Satuya, maray siya na pagprimero. Pag naghahaloy na po, ay mayo na yan, natutunaw, garo minabotwa sa nang bigla. Bigla sa nang minakurab kung sa kalayo, tapos biglang palsok. O yan ang nangyayari kan mga kaso sa gobyerno. Tapos mga kaso kan mga, kumbaga, mga taong bistado. Ang lupang hinirang pati, gawa ng nagluwas na binaboy version. Kinanta pa sa Senado, pambihira. Dakol na pong mga issue ang nagluluwas ngunyan ki Senate President Jess Escudero. Sayang madunong mangkutang Bicolano ini, kundi kadakol bagang issue ang ibinabatikal sa iya. At ang Supreme Court, pero nagluluya na po ang pagtubod sa tuyang mga kababayan sa Korte Suprema na ang pinaguhuna kan iba masurog sa tuya. Ito pala iyo man sanaan kunyan sa tuya mapasakit sa mga Pilipino. Kaya ni pa po mga Pilipino ngunyan disganado sa dalagan kan politika, dalagan kan paggogobyerno sa Pilipinas. Nagpaparalala sa naan dalagan ang sistema kan paggogobyerno ta nagpaparadakol man ang utang kan Pilipinas. Pwede dang abuton sa 19 trillion pesos. Imagine. Pag-abot kan panahon ang utang kan Pilipinas sa ibang nasyon. Anhapot dyan. Napapasain ang mga inutangan na kwarta kan sa tuyang gobyerno. Maray kung nagdadago sa mga kasaraditan, ang nangyayari kaya nagkapira sana ang nakikinabang kan mga utang punginikan sa tuyang nasyon. Digdi ni Attorney Joji Alonso sa iyang Instagram story kan ukasudma that the nation's girl group BINI filed illegal complaint against an unnamed person or party. Man sa punong barangay kana San Jose, Baaw, Camarines Sur, si punong barangay Nini Ablan. Siyempre ki Manay Munching maglapid, ki Christina Naite magtarayo pahardo asin man Kati Sumayaw dyan po sa San Nicolas, Baaw, Camarines Sur. Ki Mading Rose Batan, ki Miles Batan dyan po sa Salvacion, Baaw. Siringman ki Miss Ana Pruel.
ginawalang bisa man kan National Police Commission NAPOLCOM ang pinagsagibong revamp ni Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre III sa resolution ay pinaluwas kan NAPOLCOM asin permado ni Interior and Local Government Secretary Juanito Victor John Beck Remulla bilang chairperson. Tinawan doon man kaini na dawa may poder ang PNP chief sa reassignment kan mga opisyal sa third level position sa irarom kan Republic Act 6975 may poder man ang komisyon na reviewhon, aprobaran, baliktadon o i-modify ang mga reassignment. Nagsambit man na kan NAPOLCOM na dawa nagpaluwasin danin resolution para maigpit na ipagrumdom sa PNP ang kapangyarihan kan NAPOLCOM sa reassignment kan mga opisyal padagos paman subuot ang pagbabalasa sa linyada kan mga police officer. NAPOLCOM in the peaceful exercise of the power of control and in accordance with its mandate under the law has resolved as it hereby resolves to recall, set aside and correspondingly modify the present designations, assignments and reassignments to third level position issued by the PNP involving the following police commissioned officers sigon sa resolution. Nagtukdo pa man digdi ang tracing opisyal sa panganot ni Ninda Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., Police Lieutenant General Bernard M. Banac, Police Major General Robert Alexander Morico II asin iba pa. Resolved further that the NAPOLCOM hereby directs the PNP to immediately to issue corresponding orders implementing the above designation assignment and reassignments. Dagdag pa kan na NAPOLCOM. Sa irarom kaya kan 6975 ang DILG Act of 1990 na iyon nagbilog sa PNP asin sa Amendatory Law Republic Act 8551, the PNP Reform and Reorganization Act of 1998 pig detalye digdian kapangyarihan kan Chief PNP asin man NAPOLCOM. Nakapalaman man sa lay ang kapangyarihan sa pagbugta kasin pag-assign kan PNP personnel lalo na sa mga third level positions sa PNP hierarchy subject to general guidelines but not day-to-day control by NAPOLCOM. Mana po kitang 44 minutos, makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Kumusta man Manoy Lara Serdan asin man ki Manay Nori dyan po sa Tambo, Buhi, Camarinesor. Oy dyan sa Santa Teresita digdi po sa siyudad kan Iriga ki Manay Hilda Rambuyong asin man ki Manay Pinagunawon. Limang estudyante na aresto ka na Puerto Princesa City Police Office matapos mabistong nagpapabakal ang mga ininin sangkap para sa sigarilyong tuklaw. Halas tuklaw o tuklaw sa ikinasanindang buy-bust operation duman sa Barangay San Miguel alas 8:30 nin Banggi kan nagtalikod na aldaw. Ang limang estudyante ang pinagbistong sinda alias Tungtong, 19 anyos, alias Janjan, 24 anyos, ang edad parehas residente kan Barangay San Miguel, alias Rick, 19 anyos, alias Steve, 25 anyos, ang edad parehong residente kan Barangay San Manuel. Sin alias Anjo, 22 anyos, ang edad residente man kana San Pedro, Puerto Princesa City. Tapos ini man na nagluwas
na barata pinagasugo naman ni Presidente Bongbong Marcos ang mga ahensya na protektaran ang industriya kan batag sa nasyon asin pakusugon ang posisyon kan Pilipinas sa export market. Pinipirit man ni Senador Teto Soto na balga sa Omnibus Election Code ang pagresibi kan campaign donation halis sa mga kontraktor kan gobyerno. Sigun sa iya malinaw sa lay na daib tinutugutan na narog kaning klase ng kontribusyon ta pwedeng magdulot ini kan conflict of interest. Sinabi ini ni Soto sa pagkikipag-ulay ni Pinky Web sa On Point kan Bilyonaryo News Channel. Nag-uyon si Soto Kiweb dapit sa Section 95 kan Omnibus Election Code na nagsasabi subuot na dahil pwedeng magresibi ang mga legislador nindaw ano pa man para sa kumpanya halis sa kontratista. Correct, basta igwang kinaraman sa gobyerno, makita sa gobyerno o igwang trabaho sa gobyerno. Dahil man kami dapat magresibi nindaw anong kontribusyon o tabang, sabi pa ni Soto. Bawal yan. It's really a violation obviously. Dagdag pa niya. Sa tao ini kan pag-amin ni Senate President Chess Escudero na nagresibi siya ng donasyon na 30 milyones de pesos sali sa Centerways Construction and Development Incorporation kan taon 2022 kan magkandidato siya bilang senatorial o sa senatorial elections bilang senador na nagkandidato. Saruan Centerways Construction sa pinangaranan ni Presidente Bongbong Marcos sa top 15 contractor sa mga flood control projects sa enterong nasyon. Sigon kay Escudero, haloy na niyang amigo ang Presidente kan Centerways Construction asin nagtatabang sa inda po paman kay ito sagkod ngunyan. Naudot man na sinapiritan na day idagos ang pinagigibong graduation kan Pampanga State University Don Honorio Campus sa Bacolor, Pampanga kan nagtalikod o kasuudma matapos makaresebe ng bomb threat ang universidad. Dawa pinagdeklarang ligtas na ang lugar matapos ang sinagibong pag-inspection kan kapulisan asin bomb squad. Pinagmarhay kan pamayuhan na dain na muna idagos ang seremonya para man sa kaligtasan kan gabos. Toltol man na nailibre ang mga estudyante sin bisita kung saan sa presente ang pinag-aaram pa kan mga otoridad kung si isay ang nasa likod kan huma. Sangon yan ang mayo pa man abiso bagong petsa kung saan sa sagibo ang graduation. Tapos ini pang sarong na arestado ang sarong residente kan Roas, Palawan matapos magpawarak nin salang bareta dapit sa nagbagsak na eroplano sa indang lugar. Ang suspect ang pinagbistong si Mamerto Manga Badinas na residente kan Sitio Candelaria, Barangay Tagumpay, Roas, Palawan. Nakulman na nataranda sa apod kan suspect sudmang pagkahapon dapit sa Subuot nagbagsak na eroplano. Natulos man na pinag-apod ni punong barangay Melinda Herrera kan Roas Mayor Mayor kan Roas na si PD Sabando dahilan o tanganing tulos man na magpadara ng responder ang alkalde. Napagaraman na pinagtuyo kan suspect na gamiton ang maraot na apod para sana ipahiling kay niya ang maraot na sitwasyon kan sa indang tinampo. Nagpaluwas pa nin opisyal na pahayag ang Civil Aviation Authority of the Philippines para nigaran ang ipinagwarak na barata.
kulman ng mga periodista ang nawaw mali matapos natulos patulan ang importasyon ang sinipost sa indang FB page account. Gatubang niya ng suspect sa magkakanigong asunto. Pinaluwas naman kana WR numero ang pinakabagong survey para sa karera sa pagka-presidente sa 2028 elections. Basado sa survey kan WR numero si Vice President Sara Duterte Pamangarara ay pinipiling kandidato. Nagpapanduwa na sa survey si Senador Rapi Tulfo na may 23%, mientras na sa ikatulong pwesto man si dating Vice Presidente Len Robredo na may 9%, mientras na halos 19% na ipanauman sa anom na iba pang kandidato, sinda Senador Amy Marcos 7%, dating Senador Manny Pacquiao igwa pang 5%, Senador Robin Padilla igwang 5% na pangyayari, Senador Reza Ontiveros 0%, asin Speaker Martin Romualdez 0%. Igwa man ang mga 14 dai pa nakakapagdesisyon kung si sayan sa indang iboboto. Nakasiresibi man si Ontiveros nin 1.4% masababa nin 0.9% sa rating kan sa iyang nakuha kan nagtalikod na Abril 2025. Yanot naman na pinagbansagan ni dating Senador Antonio Trillanes Ontiveros bilang pinakamakusog na kandidato laban kay Vice President Sara sa eleksyon sa 2028. Sigon kay Trillanes, subok na ang paninindugan ni Ontiveros sa sinsiguradong lalapagon ang mga Duterte sa indang pagkakasala. The person I say right now as the best choice is Senator Risa Ontiveros, why am I rolling out Senator Bam Aquino and Mayor Lene. Don't get me wrong, they are good people and under peaceful conditions. They can probably roll the country well, sabi pa ni Trillanes. But that's not the world we live in. There are able forces at play here. So you need to stand up. And Senator Reza has demonstrated that time and again, dagdag pa niya. Sayin ka talaga. Dating Senador Antonio Trillanes, saro man ining maribong. Bueno, antes mo kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga pagrumdom. Nakagat ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kayak mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani, Sayusan.
Gusto nindong maging kakaiba ang gayon sa iba? Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections. Gamitin dahil mga produktong imported. Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products. BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan asin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Bradiel Alfilor. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa Amluwillier! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load. Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amluwillier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon. Pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
Aracena, Barreta Asin Platica ni Philip Aracena. Balik po kita digdi sa sutuyang programa. Iguana kitang on minuto. Makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Bisa man kan National Police Commission ang pinaggibong revamp ng Philippine National Police PNP Chief Police General Nicolas Torre III sa resolution na pinaluwas kan Napol Comas and Permado and Turn Local Government Secretary Juanito Victor Janbec Remulla bilang chairperson. Tinawan doon na digdin na daw may kapangyarihan ng PNP Chief sa reassignment kan mga opisyal sa third level position sa Irarong Republic of 6975 may kapangyarihan man ang DILG at yan ipapadagos po niya to yan. Field Report! Nasa linyaman si Karondang Atan, pasok. Salamat Karondang Philip Ed Paray na agad nagabot ng parantabay ganyan. Nakaresibi ang mintarong pakong ambulans ang lokal na gobyerno Legazpi para man sa Bureau of Fire Protection. Legazpi haliman si Fire Director Jesus Fernandez, Fire Chief Superintendent Gilbert P. Dolos, si Senior Superintendent Activist M. Santiago, si ang Acting Regional Director at na Fire Senior Inspector Joris Oyarto at Acting Fire Marshal sa Post Primero Hisham Ismael. Inuliman sa bagong ambulansang naresibikan BFP Legazpi mas mapapakali ang pag-responde kani sa mga emergency situations. Sigun pa man si General Ismael, matutuo ini ngayon na partnership sa BFP at yung lokal na gobyerno kan Legazpi City. Inuliman sa bagong ambulansya, sino ang doon man ng Mayor Ismael. Ako sa ini mapapadali ang pag-responde sa anuman emergency situations, ang agad nagpaparinig ng sinundang commitment sa public service, disaster preparedness at man community care. Yang muna siya doon ng parata sa Lado Lupal, Kaparkana Karonda, sa nakaduli pa report. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Typhoon Pudol sa Taiwan, pinagiling na mahagupit sa nasyon ka na Taiwan sa kusog na 198 kilometros kada oras na kusog kan duros. Mantang nananalasa asin grabe ang danyos kan bagyo sa siyudad kan Taiwan asin man Kaohsiung. Bago magpasiring sa Japan, inapo din yung bagyong Goryo digdi sa Pilipinas. Paluwas naman. Yaw naman duman sa Taiwan. Pinangaranan na kansarong staff ni Senador Ping Lacson si Nadia Montenegro sa opisyal na incident report kan Office of the Sergeant at Arms dapit sa subot paggamit ng marijuana sa laog kan Senado. Basado sa report ni Senate Security Officer Victor Patelo, duwang beses na ilistan insidente nin maiso kasin kakaibang parong hali sa ladies comfort room harani sa opisina kan mga senador. Ano ta maisog mahamot bagan marijuana. An enot na insidente yon kan ikaduwang semana kan Hulyo bandang alas 5 nin hapon matapos makaresibinin apod hali sa rong mail stop sa sinagibong inspection na kumpirmar an parong alagad mayong naabutan na nagsisigarilyo
nagaano man duman si Nadia Montenegro. Kana Agosto 12, nagsumbong man ng staff ni Lacson na nakalanghap sindanin parong na sabing marijuana. Ali sa nasambit ng comfort room kung saan anyaon duman si Montenegro sa naman subuotan yaon. Pinagnegaran man ni Montenegro ang paninigarilyo paggamit ng marijuana sa comfort room. Alagad pinag-amin na may beep sa iyang bag na subuot pwedeng pagpunan kan parong. Kanya na daw na ipasar na ang kopya kan report sa opisina ni Senador Robin Padilla. Areglon dyan naman ini ni Robin, parehas artista, alam ng ngod. Mga yaon dyan, pag-arog yan, alam na des. Kay Robin pa, ay tapos pag nakaabot yan kay Robin, mayong mangyayari dyan. Mga ala Robin Hood sana naman yan. Disinwebeng membros kan Bulastugan na Vendors Association ang nakadestino sa sentro kan siyudad ang kinaulay ni City Mayor Lene Robredo. Ini para pag-urulayan ang pagpapabakal o pag-schedule nin pagtitinda basado sa Task Force on Safe, Walkable and Accessible Sidewalks developed by the local government. Ako ma-report si Karondang Atan, nagsisinyal baga. Biglang nawara. Field Report! Nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Salamat Karondang Philip. Imang raffle event ang na-reach ang tipok sa Bisan Mayon sa Aklis sa 24 oras patpan sa report sa nahensang na po sa Pigse na taon ay reach kuman at panuriyang panahon kaya tracer flow alagad nahilig na sa telescope nasa 320 kada aldaw ang sulto dahil sa clock and bulkan masaman sa pinakori monitoring sa nahensya ang Agosto 5, 2025 nasa tamang pagkakawa sa bulkan na napapag sa pulno pa na parte ng sinambit naman na bulkan sa ngayon strict sa paman na pinagpabawal ang paglaog sa laukan sa 6 km permanent danger zone ang pagtupad ng mga luluminan pang ere sa ibabaw kan bulkan pangirumduman sa ahensya ito posibleng nangyari ang team o kaya ang siyata sa explosion sa bulkan o magpagkwalitas kung kaliman sa bulkan, pwede ba na mangyari ang pagpulot sa lahar o medyoanin sa bilabi pagpulot sa noran. Muna sa Barata sa lado lokal, kabarkada Karonda, Jonathan Siba. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon haligyan sa luwas.
kaapudan ko kuta si ano yan, Director G. Ablan kan Department of Trade and Industry digdi po sa probinsya kan Camarines Sur kundi Orachanda. After 15 minutes makaulay niya to. Daw kita sa mga guidelines sin mga pagbabago sa Regional Military Parade pinag-urulaya na. Nagpagrumdum na an o nagpamati na an kumbaga simoy kan pista kan Bicolandia wala tuo an mga pag-uurulay sa siyudad Canaga mientras na nagraranina o paparanina ang Peña Francia Festival 2025. Kasud pinagsagibunan pag-uurulay para sa gibo na 15th Regional Military Parade sa panganot kan dating PNP Regional Director Councilor Melvin Omar Benape na ang chairman kan Bicol Regional Military Parade Committee. Kaiban sa mga pinagurulayan, mga patakaran, mga sundon, asin man ang rota kan parada, ngunyan, asin bako ang Plaza Quezon, ang Binyo kundi ang Plaza 15 Martires. Naimbitaran ang mga pamayukan, mga eskwelahan, pang sekundarya sa Bicol Region, City Band and Majorate Commandants and Moderators. Kaya ang Binyo Palan duman sa Plaza 15 Martires bako muna sa Plaza Quezon under renovation po ang Plaza Quezon kaya gagamiton sa Regional Military Parade Competition iyo ang Plaza 15 Martires. Hoy, kumusta man ki Manay Clemente dyan po sa Agrada Bao Camarines Sur, dyan sa Casoreco ki Mama Cathy Baraero, siyempre sa tuyang amiga ki Madam Anro Chinacario Eraula kasi yung mga pag-iriba sa pangenot ni Acting General Manager Willie Boksip. Ngahiling ko baga dyan sa may harani kan dating Peltrangco Terminal. Pigkalot na naman kan Prime Water. Nagrarom na pati kito binubon. Akan mangyari kan Prime Water. Puro na sila kalot. Magparahanap na sila ng bubon. Digdi po sa siyudad kan Iriga. City of Spring. Ay napagpagiyon sa tubo, bumagsak doon na lang sa mga konsesyonер. Magdaranan mga balde, tapos paparakalot, baka pigaan, panburabod. Sa tubo, mayo na dang nagbubulos minsan na tubig. Basado sa reklamo kan mga konsesyonер, kan Prime Water, Iriga City Water District. Yan nga ni da sa Barangay Santo Domingo, digdi syudad kan Iriga, toro-toro na sana. Ang supply na tubig, tapos diretso nang nawawara. Ay ano na pong serbisyo ni kan Prime Water, Iriga City Water District. Kunyang palansinda, pagkabot sa operasyon, an operation, yaon sa kamot kan Prime Water. An management, Iriga City Water District. Ang problema, yaon sa mga konsesyonер kung mayong tubig. Ay ano nang buhay tayo ni. Hindi po sa siyudad kan Iriga. Sabi ka, pahalio na. Ang Prime Water dyan, kada man nasusunod sa pinag-urulayan sa joint adventure. O sa joint venture. Adventure na pati sa tuya. Adventure kaya ang Prime Water dyan sa Iriga City Water District.
Ala, tawag pa para karalot sana an gilid kan tinampo tapos dahil man napapakaray, dahil man na ibabalik tulos. Dahil man ganyan nagre-rebay mga tubo, taan urulay baga, kan joint venture, re-rebayan so mga taklao ng tubo, kan Iriga City Water District. May pigrebayan man gayon, pero sa ibang lugar, kaya lang ang problema, tamayo na lugod nagbobolos. Maluyaw na daan pag-supply ni na tubig kan prime water. Ay ano na yan. Siyempre, bako sa naman prime water, ang babasuron digdi. Pati si GM Loboy Corporal, Engineer Rarisa, babasulon na. Kamu baga nagkakarapot dyan? Sa Technical Division, si Engineer Raresa. Damay-damay po yan. Kung kasusupgan kan prime water, damay dyan si GM Loboy Corporal. Hindi ka magparasaragin sagin sa manehamento kan prime water, Iriga City Water District. Sabiho na nindong, dahil na nindo kaya. Maray pa kan mag-take over na ang Local Water Utilities Administration, ang LOA. Kaya ito baga, tinake over na po yan. Taday na kaya kan Iriga City Water District. Ano ba kaya dyan? Sigan saragin sagin. Ano ba pong mga empleyado kan Iriga City Water District? Ngunyan na problema na. Dahil nanindo kayang aksyonan. Yan po ang problema dyan. Tapos pag hinahapot ka mo, arabo ka magtararam, tan itutok doon nindo sa prime water, pirmingan kapalpakan prime water, damay po baga ka mo ng mga yaon sa ICWD. Kunday ka mo nagturugot na makipag-joint venture, mayo man yan na prime water na yan dyan. Tan nagmamando po kaya, nagmamaniobra kan sarong water district, iyoan mayor. Marain na sa mga pig-appoint dyan na mga board of director. Ano ang ginigiribo kayan? Taday po napapahali dyan ang prime water kung baga palpak. Ano ang ginigibo ni Father Tito Oliva? Bagan presidente kan board. Dapat maghiro ang mga ano yan, board of director. Poderoso bagan board of director. Taog nga ninindanin poder ang general manager kung ano ang gustong gibuhon kan board of director, iyo po ang nasusunod. Kaya dahil magparasaragin sagin ano ang serbinindo dyan sa prime water, Iriga City Water District na dahil yan na aksyonan, pakarhayon. Para liunan sa ng direktor dyan na inutil man sana. Bilo na sanaan Iriga City Water District, pati man yung prime water, haliyo na, palayaso na dyan kung talagang naiman sincero sa indang mga tinataram. Makasuya bagang pagparamasdan ang ginigibo po kan prime water. Ang perming rason, technical. Technically, puro kamo problema. Manindo na re-resolveran ang problema sa prime water o sa Iriga City Water District na mapabulusan nindo nin tultol, mapakarhay ang serbisyo para sa mga konsesioner. Tan urulay baga dyan, papakarhayo nindo ang serbisyo, riribayan itong mga dilapidated ng tubo, mga taklao na. Dahil garo dahil man po yan nasunod. Ang nangyayari dyan, kung kasusupgan kan prime water, tapos man yan, kasusupgan man yan kan Iriga City Water District. Kasunod man kan kasuguan kan Department of Interior and Local Government dapit sa pagdideploy kan mga barangay tanod darani sa palibot kan eskwelahan sa enterong nasyon. Nagtutubod man ang sarong principal sa ikaapat na distrito kan Camarines Sur na mas marhay an arog kaining lakdang tanganing matutukan
ang seguridad kan mga estudyante asin man mga paratukdo. Kani man kasunod kan kasuguan kan DILG dapit sa pagde-deploy kan mga barangay tanod darani sa kapalibutan kan eskwelahan sa tuyang nasyon o sa enterong nasyon, nagtutubod ang sarong principal duman sa 4th District kan Camarines Sur na mas marahayan arog kaning lakdang nganing matutukan ang seguridad kan mga estudyante, mga paratukdo. Igon kay Oscar Parolan, bagong school head kan Lagunoy South Central School, daw igwaning problema bilang an mga ini, lalo na ta kalimitan subot kulang ang mga tanod sa barangay, igwa man na subot alagad nakadeploy sa palibot kan sa indang eskwelahan. Pero dakulang tabang po yan na siyempre sa pag mamantinir ang seguridad o mamantinir ang seguridad sa satuyang mga aki, mga maestra, mas magayon po talaga na igwang mga barangay tanod, kundi igwa po bagang mga limitasyon sa barangay. Igon kay Oscar Parola, school head kan Lagunoy South Central School. Mientras na afera dyan sa mga typical na surubuhan kan mga estudyante, pinagkumpirmarman kan school head na mayong pangyayaring bullying incident sa sindang eskwelahan. Bakong arod sa kan nagkapirang subuot na papareport na insidente sa mga pagtaraid na eskwelahan. Kaya digdingani po sa syudad kan Iriga, digdi sa mga rani sa sentro ng mga eskwelahan, bako sa ng tanod, may mga pulis, di nagray na. Kung minsan ang tanod baga kaya, may oras na naman. Pag maruluwasan, maralaugan, yaon sinda. Pero ngunyan, may pulis na, may tanod pa, may CSU pa. No pakiton ngod. Kabus na sa ng force multipliers, yaon sa mga eskwelahan. Alagad, igwa pag-iraray nag-a-aksidente kung minsan. Duman nga ni Santiago Integrated School, kung minsan kaya, ang kamot kan tanod, bara-bara. Gusto gan magsaral, gumukan ng vehikulo. Ako, in fairness po, minsan may mga tanod man na, pero dahil man nagsireminar, pag-abot sa kunyan kan, nagsireminar man gan, kundi dahil man talaga taratawan, iba. Iba man gararay sa pulis, kundi an iba man, sabi nga ni, pag may pulis, matraffic. Pag mayong yung pulis, mayong traffic. Aram naman kaya kan driver, ang gigibuhon, bigayan lang po yan. Kaya dyan baga sa sentro, kansaro, nahiling ko sa pulis na nagtatraffic. Ikan haloy na, binayaan, sa tao kan tinampo. Ay talagang, ay ano na niya ako ang mga pulis talaga. Kung minsan, una mo maigoton, halaba na, so, dahil pa nakakalaog, so, sa crossing, so sa sarong linya, ito binayaan na kan pulis. Kaya paano nindo sasabihon na ang pulis pag-abot sa trabaho matulis? Kung tinutuwadan sa iyang duty sa pag-traffic. Ay pambihira niya ako. Daog sana yan kan CSU na abang iigot magbarantay ay darang mga pang citation ticket, mga deputized agent ang CSU pati mahiling mo kung minsan teripon-tipon, sige sa naman ang teripon-tipon. Pag may nahiling na nagparada duman sa no parking sa kayan madurolok. Oy, bawal yan de ticket. Bueno, antes mo kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapiraliwat ng mga hanap buhay.
Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Corn, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Corn, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Corn, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa tumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa tumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya, White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog payuna, kulog bulsa pa. Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon,
Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Ano po kita sa Horing Party ka na sa tuyang programa. Na kitang 34 minutos makalampas na alas 9 ng pagkaaga. Aapudan ko si Director G. Ablan kan DTI kundi busy pa. Sabi niya after 15 minutes. Preparado naman ang provincial government kan Albay kung in kaso paapudan sinda ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. makalis madiscovery na panganuman probinsya sa may pinakadakol na flood control project sa enterong nasyon. Sigon kay Governor Noel Rosal sa pakikipag-ulay kani sa mga miyembros kan media sa iyang ipigsugo sa Department of Public Works and Highways na magsumiter kan gabos na ginibong flood control project sa probinsya, makalis na ma-identifikar na duwang kontraktor na taga-Albay ang may pinakadakol na proyektong nakaputan. Maut nindang maraman kung sa insinda o sa ininda ini ipigtugdok kasin kung ano na ang sitwasyon kay ningon yan kung na turnover na sa subuot ni sa local government unit o maski kung natapos na. Paninindugan niya man na kaipuan talaga kan Albay ang mga flood control projects makalisan mga pagbaba na namatean tuyong may bagyo o pag-uran
Alagad kaipuan man na magtugdok ini sa lugar na talagang kaipuan kan siring kaining proyekto. Ipig sa ladawan pa kan gobernador na nangyaring plus flood duman sa Banuan kan ginubata na binapa sa ibong kan dakulao na pundo an ipig alukar para sa pagpapatugdok kan mga flood control projects. Pero sa investigasyon kan presidente an magsasagibo man sindanin sa diring investigasyon kung saan napaduman ang mga ibinagsak na mga proyekto kan gobyerno sa probinsya kan Albay. Paglilinaw niya man na wara man siyang intensyon ng mangraot nin pangaran kan ibang tao kundi mauot niya man sa nang maayos ang pagkakabugtak o kung may ipigtugdok talaga na siring kaning proyekto sa sendang lugar. Sa presente ang mauot ni Governor Rosal na ilinya ang mga proyekto arog kan flood control sa irarom kan Provincial Development and Investment Plan kung sa hindi pwede sir magbugtak ni anuman na proyekto ang mga ahensya kan gobyerno ni warang permiso kan mga local government unit. Bako man ngunyan ka ako para sa rong election watchdog ang ginibong pagkansila sa barangay asinman sanggunin ang kabataan elections makaliis permahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act 12232 na pagpapauktaba kay ni nakapalaman kaya sa nasambit ng ley na imbes na sa Disyembre 1 2025 isasagibo ng BSK sa masunod na taon sa Nobyembre 2 2026. Sigon ki kontradaya convenor Professor Danilo Araw sa pagkikipag-ulay kay ni sa mga membros kan media na mapagal para sa namamanawaan ng pagkansila kan perilan ngunya na taon. Ulit ang magkakausa ininin domino effect poon sa local level pasiring sa national level. Paliwanag niya na sa paagi kan bagong lay na napalawig ang termino kan mga barangay sinsanggunan ang kabataan na hali sa tabang o hali sa tulong taon magiging 4 na taon na ini kung kaya pwede sir na maghirit ang mga nasa lokal as in national position and extension man kan sa indang mga termino ole man sa extended term kan mga nasa barangay level ang hilingon subot ini na utang na buot kan mga nagbusol as in magkakaiguanin kadakol na panahon ang mga madaralagan sa 2026 BSK o maski sa 2028 presidential elections. Pigtaram pa niya na kung nagibong kansilahon ang perilaan para sa mga barangay ang SK positions ang dakulan posibilidad na may magbusol man na kansilaron ang midterm o maski ang presidential election. Alagad pagduon niya man na maski anong pagkansilakan perilaan o pagbabago sa sistema kan gobyerno anday no rin man mauswagan sa tuyang nasyon. Nagtutubod man si Araw na dakulang bintahe sa mga presenteng politiko sa lokal as in national positions ang Republic Act 12232 hulita gagamiton ninda ininganing makapagtipon sindanin mas dakul na kaalyado sa barangay level na gagamiton man ninda sendang ambisyon para sa 2028 presidential election.
Kaya na baga nagdisisimbag si Director G. Ablan kan DTI digdi po sa probinsya ng Camarines Sur. Anyari. Toya po makaulay an direktor kan DTI o Department of Trade and Industry digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Sir, good morning po. Live po kita sa RPN DZKI. Yes, hello, good morning, Philip. Good morning. Medyo po maluya ang audio. Mahina. Pero dahil kung dahil nagadaon. Kumusta po, sir? Well, okay man. Medyo busy kasi kaka-open na pa lang kang trade fair, ang Feria de Camarines featuring Posturiosa. Kaso hapon, kaya po siya Posturiosa kasi gabos na wearable products po ang feature or naka-feature dyan po sa Robinsons Naga. Ang trade fair po, madunar hasta Lunes. So may time pong mag-shopping ang mga kababayan tadigdi sa Camarines Sur. Sana po anduyugan ta, supportaran ta, as in mag-patronize po kita sa mga local products. Ito pong mga one town, one product. Yes, igawan po dyan one town, one product. Example dyan, ang Inabaw, kang buhi. Yun po yan ang one town, one product kang Banwa na buhi. So yaon po dyan naka-showcase, ipopromote, ipapabakal ang nasabi ng mga produkto. At the same time, yaon man dyan, kasi gabos lang wearables yaon man dyan itong Ragyodeo, itong mga footwear products na kibo sa San Fernando, and kadakol pa. So sana po, there are 83 or 82 rather, 82 na exhibitors, mga local MSMEs, picture showcasing na ang mga produkto. So gabos po yan, gibo digdi sa Camarines Sur. Maiapot ko lang po, sir, pag-abot po digdi sa mga grocery items, lalong-lalo na sardinas, kumusta po ang presyo saka ang monitoring nindo? Well, mantindi naman po ang presyo sa mga nasabi ng produkto. Sa regularly, tigmo-monitor man po siya ng Department of Trade and Industry. So, mayo man na movement, mayo man na any garot threat na magtaas. So, mantinitin po ang presyo. So, mayroon dapat ipaghadid ang sa itong mga kababayan. Dati po, so presyo kan mga sardinas, nagpapataksa na ng 18 pesos. Ngunyan, 22 pesos na po ang pinakababa. Well, actually, depende yan sa brand. Kasi ikaw kitang mga brands na as low as 50, di ko kang mababakal. In fact, ang kagayunan mo niyan, dati natatandaan ko, mabibilang mo lang ang ang brand kang sardinas. Siguro mga lagpas 5 lang yan. Pero ngayon, halos 20 brands available sa merkado. So, ikaw kitang pagpipilian. If ever man kaya so dati, medyo naglangkaw ka dikit, ikaw pang other brands na pwede kitang pagpilian. Kumbaga, itong mas hababaan na presyo, pero dakol ang laog. Minsan may mga sardinas man po na halangkaw ang presyo, dikit ang laog. Well, actually, depende na lang yan siguro sa choice ng mga consumers na. Kasi siguro masasabi mo kadikit kasi baka dakula man so size kang sardinas. Siguro kasi mga sardinas na saradin, pero garo dakulo, dilingon, pero iguaman dakula, pero pirang pidaso lang. Ito nga ni pong, may mga araw kayo talaga mga variation. Ito nga ni pong nabakal ko, sulaog, tutulo lang na kaputol. Siguro pag-araw kaya, kung pwede mo yun ireklamo, kung halimbawa na ikita satisfied, pwede kita magpaabot ka sa itong komento. Tangarin ko baga, ipaabot na yan sa
sa mga manufacturer para at least ma-inform nila. Kasi kung mayong ma-air out kasi ng mga reklamo, ang iisipon ka mga manufacturer, okay man lang pala kung arog lang kanya ang mga pidaso. So siguro sa mga naghihinandyong kung may mga dissatisfaction sila sa mga produkto, always air out, always express. Tangaring makaabot yan sa mga manufacturer and mas i-improve nila itong paghibok ang mga produkto. Oo, kung minsan po kaya, mas dakol pa ang sabaw kaysa laog kan sardinas. Yes po. Hello? Opo. Yan po ang naobserbaran ko. At mahal na sa sardinas, minsan sa sabaw, mas dakol kaysa duman sa laog. Iyo po. Siguro kung medyo dissatisfied kita, pwede tayong ireklamo. I-encourage ko na ireklamo. Pwede pong mag-file din reklamo sa samuyang opisina. Tangaring kumbaga ipaabot na yan duman sa manufacturer kang nasabi ng mga brands. Pag-abot po digdi sa mga presyo kan sa construction, kumusta po? Dahil man naglangkaw? Ang semento? Ayun po naghira yung presyo. So pati po yan mantinido man ang presyo. Sa bagay, kulang man kaangon yan ang nagpapakonstruhir ta mauran. Digdi po sa presyo kan gatas, sir. Kumusta? Walang gatas. Linawon ko lang bako itong mga infant. Ito lang na regular na gatas. Araw kang Bear Brand, araw kang Birch Tree, kang Nido. Yan ang mga pigmomonitor. Ito lang na basic. Pero bako po itong infant. So far, actually, gabos man po, dahil man naghira. Mantinido ang presyo. So, mayong dapat ipaghatid ang mga consumers na. Saka kung minsan po, ansaro sa mga naging reklamo sa mga grocery stores, digdi po syudad kan iriga, kan ibang mga consumer, iyo ang nawawara nga sa priority lane. Nawawara ang priority lane. Apo. Ano nga yata garuday nagsusunod ang ibang mga grocery stores digdi po sa syudad kan iriga. Okay. Oo. Siguro ang pagsasabi mo itong priority lane sa senior, sa buntis, Opo. po kaya? Oo. Siguro pwede yan ipaabot sa tuyang igwa kitang mga Office of Senior Citizens Affairs, igwang Office of sa PWD, sa mga banwaan, sa mga munisipyo. Pwede po yan ipaabot dyan. Kasi po yan, mandato po yan dito. Pwede tayo ipaabot sa tuyang mga local government units. Oo, dapat po baga, bako sa nanganing sa mga grocery stores, maski sa mga drug stores, dapat igwasin ng priority lane na pinagsasabi para sa mga... Yeah, pero i-address pa yan, Philip, sa local government unit. Particular po itong mga Office of Senior Citizens Affairs or yan pong mga sa PWD. Tangaring properly ma-actionan dito. Pero po kaya sir, ano po ang mga nakatalaan pang aktibidades na masurunod kan DTI digdi sa probinsya kan Camarines Sur? Well, sunod po kaya ng Bishop Francisco Gainza Trade Fair. In fact, by Monday, magkakaigwa na po din MediaCon or iniginapod na press conference. So gigipon po yan sa Robinson's Naga sa Monday in time for the closing of Feria de Camarines. So I'm hoping na ang mga kababayan maanto yung mandaling Bishop Francisco sa Trade Fair na pinagpapatrinuhan kang simbahan. And katuwang po dyan ang DTI or ang Department of Trade and Industry. Gigipuon po ang Bishop Francisco sa Trade Fair ngayon na taon sa September 11 up to 22 sa Robinson's Naga. Ito pong press con. Gigipuon po yan sa Lunes, alas 4 po din pagkahapon sa Robinson's Naga po.
Garo pwede ako dyan mag-attender, ano sir? Yes po. Yes po. Please attend. Gigibon po yan 4 o'clock sa press con sa Robinson's Naga. Digdi po sa mga banwaan na ano po iguaman ka mong mga trade fair sa probinsya kan Camarines Sur? Well, actually, ang mga banwaan, ang nagpapadrino na po kaya ang mga LGU, ang mga local government unit. Kamo po iniimbitaran man? Yes po. Kung minsan ini-invite po kami, in fact, sa Pasakaw, sa mga fiesta na, ma-open po sila sa August 21. So, nakatalaan po mag-attend po kita duman. Tadigdingani po sa Iriga, nagdadangadang naman bagaan na September 3 itong foundation anniversary. Opo. Yes po. Mayo po kamo niya na activities tigdi sa syudad kan Iriga. So far Mayo, kasi ang pagprepararan ta dyan, itong pag-receive kang LGU, City Government of Iriga, sa pamamayo ni Mayor Lex sa Malacanang. We're going to Malacanang kasi po ang City Government of Iriga ma-receiver po the Presidential Award for Outstanding Development Partner. So nagdana pong national ang siyudad din Iriga digdi po sa award po ining Presidential Awards. So gigibon po ang awarding sa Malacanang sa Lunes. Kaya medyo yan ang kakasibutan na. Ay, congratulations sa siyudad po ka na Iriga. Pangapudan mo na lang sir sa mga parantabay niya to. Yes po. I-encourage ko po ang kabos na magpasyar sa Robinson's Naga. Nagbukas na po ang trade fair, ang Feria de Camarines featuring Postoriosa. So pwede po silang magbarakal dyan din mga wearable products, including ang mga beauty and wellness, perfume, sabon, and of course, mga footwear, fabrics na gibo sa buhi, Filipiniana attire, barong, and then even mga fashion accessories. Gabos po yan, available po dyan po sa Feria de Camarines featuring Postoriosa na nagpuunang at nuyugan ta, supportaran ta, magbarakal po kita kang mga local products na gibudigdi sa Camarines Sur, dyan po sa Feria de Camarines, featuring Postoriosa sa Robinson's Naga. Salamat na marami, Philip, and God bless, more power. Salamat po, sir, sa pagtaunin onra na makaulay ngunya na pagkaaga. Yan po ang pakikipag-ulay niya to kay Provincial Director kan Department of Trade and Industry, si Director G. Ablan, sa iyang mga mensahe manungod sa mga aktibidades po kan Department of Trade and Industry digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Hapot ko kaya itong manungod sa sardinas ta pinukasan ko sa sardinas kasubanggi ito tulo sa laog susaro sa dit tulong pidaso sana tapos ang kadakli sabaw ay garo niya ako naglalaba din niya ang mga sardinas ang mga manufacturer ni na sardinas digdi sa Pilipinas. Pero epekto yan kan kawaranan nin mga sirata, nag-i-import na kita nin galunggong, na ginigibong sardinas, nagpapara sadit ang sira, ang problema pa dyan, ang nilinalaog sa sardinas, kasadit naman, tulong putol na sana. Hanas pa ikog. Ay, daw sa payo kan mga sardinas. Yan ang hinahanap ko sa mga sardinas, mayo ka talaga mako ang payo. Puro sana po yan hawak. Di logika man kaya kung ang payo ibabali pa sa pag-ibo ng sardinas.
Kadakli dyan, madugi. Logi, para bakal. Nalulugi na nga ni, tanlaog, kadakli, sabaw. Mga sauce ay pambihira. Kaya minsan, alagad ang kamatis, barato. Ang pigigibo bagang mga sauce, kung minsan kamatis sa naman. Itong mga tomato sauce, ihalo sa sardinas. Tapos ipapabakal sa mga sardinas sabang mamahal na. Ay ano ng buhay tayo ni Philippines. Ultimong turay yan sa merkado publiko kan iriga. Sanggatos na ang kilo. Jesus Mariusip niya ako ini. So dati 60 pesos, nagsi-50 pesos nga yan kada kilo para nagurwa bagat. So presyo kan turay, dyan po sa merkado publiko kan iriga, naging sanggatos. Santisima pag-arog na kaya ng buhay. Minsan sinasamantalaman po, digdi sa iriga, kamahal kan presyo kan mga sira na hali sa dagat. Yan po ang naobserbaran ko. Nya ko garo, grabe naman, ang patong, kundi reasonable sa naman yan. Tabaka mahal man ang plasada. Sakan arkila dyan sa merkado. Sabi kaya kan iba, tanganin nga nag-arkala na kami, nagpa-plasada pa. Sari na sa naman nga dilin siya na mo. So mga sidewalk man, pigpaparaalaw nga kami. So mga adik lugod nga, diririнаrakop. Sabi nga mga nagtatrabaho, para initan. Ay pambihira. Para bit-bit nga ading mga paninda na mo. Ay normal, tayo legal. Kita, mayo po kitang sinusurog dyan. Pag illegal nga ni, illegal yan. Kumbaga magtinda ka mo duman sa dapat nindong pwestuhan. Kaya tawanin maray na pwesto ang mga sidewalk vendors. Tigdi po sa syudad kan iriga. Tawan yan kan opisina kan market supervisor. Ni Madam Fatima Adayo. Bakong puro sa nanisip nindo, koleksyon. Nilingang hinusay nindo sa merkado, hinaharali sa sidewalk. Tabi luman bagaan mga nag-aagi dyan na bihikulo. Tapos ang mga masaod, maray man bagang hilingon ay kamuman daw. Bueno, inabot na po kita nin oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya to si Jonathan Oliva na nagpaabot ka na informasyon. Sa lado technical si James Oco. Naman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong na sawang pagantabay.